Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 9, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNDF ralkap damlo tuamhlawm aw ding ih fehmi pahnih cu CDF Hualngo pawl in an kai ih hriamhrei nan kengtel tiin phuahcop thuphan in thubuai an tuahsak. Ralhrang in Mindat peng ah bom an thlak lala, mi pali an thi ih mi 10 lenglo hliam an tuar. Pating Monywa lamzin ih ralhrang check gate an la, mithi ruang pali, meithal zun ruk le cerek pawl an long ngah. Kani khuapi sungah hmunram thlingthlai vak ralhrang pawl an rak do ih minung pasarih an thi. Kukci kem lam rak pantu ralhrang pawl do an tuar ih minung 10 lenglo an thi, minung 20 lenglo an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNDF ralkap damlo tuamhlawm aw ding ih fehmi pahnih cu CDF Hualngo pawl in an kai ih hriamhrei nan kengtel tiin phuahcop thuphan in thubuai an tuahsak. Chin ramkulh Falam peng ah hrambun in cangvai rerotu CDF Hualngo pawl ih Facebook page a simi Rili Post cun mani October ni 8 zinglam ah khan CNDF ralkap pahnih le hriamhrei an kenmi pawl kan kai tiin an rak tarlang. Hi thu thawn pehpar in CNO UCR lam cun CDF Hualngo pawl ih thudik lo tarlangmi le thuphan phuahcop men in sual an puhmi a si thu pholangnak an nei cih hngal. CNO UCR in an tarlang dan ahcun CDF Hualngo pawl ih kaihmi mi pahnih hi kan ralkap an si ko nain hriamhrei pawl hi cu HPO CDF Hualngo pawl in SAC Min Aung Hlaing ralhrang pawl ih tuah dan vek cawng in thudik lo rori an phuahcopmi a si. Zothansang le Ṭhabawi Uk hi damlonak ruangah Mizoram ah tuamhlawm aw dingin an feh lai ah ralthuam hriamhrei rinsan ih mipi ukbettu, sahrang bangin mipi thisen haltu HPO CDF Hualngo pawl cun sa le ral bangtukin an kulh thluh ih an rak kai. Cun HPO CDF Hualngo pawl ih neih ciami puak thei cilri pawl kha CNDF ralkap pahnih kenmi vekin SAC Min Aung Hlaing tidan cawngin lem an canter hai. CDF Hualngo in do ding ih ra an si tiin sual an puh. Ziangtilam hmanin CNDF ralkap minung pahnih lawng men in CDF Hualngo do dingin an ralthuam hriamhrei thawn an feh lamlam lo ding. Cumi cu nauhak kum 5 mi hmanin an theithiam ko ding. Ral do ding tikah ralkap thazaang a mal bik mipum 20 tal a ṭul. Culawng si loin meithal thawn an pawhsuak tengteng a ṭul. Asinain CDF Hualngo pawl in CNDF ralkap pahnih kan kai an timi cu anmah in ralthuam hriamhrei an keng lo. CDF Hualngo pawl in anmah ih ralthuam hriamhrei kha CNDF mi pahnih kenmi vekin an puhmi a si. Hiti vek ih sual an puhnak khal mani lamah khan CNDF ralkap pahnih cu CDF Hualngo pawl in rapthlak zet ih an hremmi an tlansuah thei ruangah CDF Hualngo pawl nunrawng zet ih an cangvaihnak pawl langsar lo dingin khuhmawi an tumnak ah thudik lo an thehdarmi a si. HPO CDF Hualngo in kan peng kan tlang ah mipi thlaphang dingin mawh nei lo mipi menmen tam zet an kai zo ih nasa zetin an hrem rero ti khal kan thei. Unau kan si tiin an thusuahmi sungah cun an ngan rero ko nain a taktak ih an tuahmi cu sa le ral bangin kan mipi an zoh hi poi kan ti zet. A hlan ahcun siatni ṭhatni ah rak ṭawiawm a derdomi lungput virus si a lu ruangah hi vek ih an cicang hi cu zawi hrang khalah a ṭha lomi thilsual tum zet an tuah a si. Raldan khal an buar a si, tiah UCR lam cun an tarlang. Hi thu thawn pehpar in CNO, CNDF ṭuanvo neitu pakhat khal in thizik khawp ih an hremmi kan ralkap pahnih cu thlengthlatu nan si an ti ih CDF Hualngo pawl in thuphan men an puh. Zothansang Amos kum 23 le Ṭhabawi Uk Chanbawi kum 21 cu CNDF ralkap an si ruangah CDF Hualngo pawl in sa le ral bangin September ni 13 ah an rak kai. CDF Hualngo pawl cun mah le mah do in tum ruangah kan rak kai tiin an kaihnak san an rel. Thlingthlatu ding ih kan thlahmi an si lamlam lo. Cun an rak kaih lai khalah ralthuam an keng lo lawlaw. Thuphan an phuahcopmi men a si, tiah CNO CNDF ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang in Mindat peng ah bom an thlak lala, mi pali an thi ih mi 10 lenglo hliam an tuar. Chin ramkulh thlanglam Mindat peng khua pahnih cu ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak lala ih mi pali an thih tlunah mi 10 lenglo hliamtuar an um, tiah a hmun ih um pawl in an sim. October ni 8 zan nazi 7 le minit 27 hrawngah Tada U van ralkap hmunpi si rak kai jet fighter pahnih in Mindat peng khuate pahnih sungah bom an thlak. Doawknak khal zianghman a um lo ih an thlak hrim rori a si. An sahimnak hrangah an khuahmin rel a ngah lo. Tui kan theih dan ahcun bom puak ah mipi menmen mi pali an thi ih mi 10 lenglo hliam an tuar. Tufang hi Mindat peng sungah ruahpi a tam laifang a si, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Thuneihnak latu ralkap kawngsil hin October ni 4 zing khalah Mindat khuapi sung ih Hung Hung Hotel bom an thlak zo ih hliamtuar an um vekin October ni 4 zan khalah Mindat khuapi sungah bom an thlak bet sal ruangah mi pakhat in hriamhma a ngah, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Mindat khuapi cu Chin Unau Za CB le an ṭuanpi pawl in 2024 December thla an rak la ih cumi hnu ihsin ralkap kawngsil pawl in leilam ihsin ralhmai an nor thei nawn lo ruangah vanzam rori hmangin bom an thlak ciamconak a si. Pating Mungyua lamzin ih ralhrang checkgate an la, mithi ruang pali, meithal zun ruk le cerek pawl an long ngah. Makui ramṭhen Puanphiu peng Pating Mungyua lamzin ih um lamzin sukso mipi pawl tangka khong ih puarthau ralhrang checkgate cu mipi ralkap ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Ralhrang mithi ruak pali le meithal zun ruk an long ngah, tiah Puanphiu PDF ṭuanvo neitu in a sim. October ni 4 zanlam nazi 5 hrawngah Puanphiu peng Pating Mungyua lamzinpi ih Mezali Sedawli lawn ih umhmun khua ralhrang checkgate cu mipi ralkap ṭangrual pawl in luhcilh in an sim ih kap hnih kah-awknak nazi 1 le minit 30 hrawng an rei hnuah an laksak ngah thei. Kemlak do-awknak sungah ralhrang mithi ruak pali, meithal zun ruk, cerek pawl le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an long ngah. Ralhrang 10 hrawng lawng in an umcilhmi a si. Bangka sung ih an ṭan ruangah nazi 1 le minit 30 hrawng kan kap aw. Raldo bawmtu ding khal zohman an ra lo. Mithi ruang pali lawng kan hmu. Midang pawl cu an ralthuam pawl an tan ih minung lawng an tlan. Meithal zun ruk kan long ngah. Kan paralṭha pawl khal an zaten an him thluh. Tu ahcun ralhrang pawl in ṭanhmun an khuar sal zo, tiah Minbu pengkulh Battalion 7 hotu Ku Awng Ba in a sim. Hi raldonak cu Minbu pengkulh Battalion 7, Minbu pengkulh Pakapha le Puanphiu peng Pakapha pawl ṭangrual in a va do khawmmi a si ih Minbu pengkulh Battalion 4 pawl in ralthuampi in an rak bawm. Mipi pawl dinhmun in lamzin dan an tuahmi pawl ṭha tein thlun cio dingah le ralhrang pawl nan tong asile hla vangin nan hel cia pei, tiah Minbu pengkulh Battalion 7 in mipi theihternak an nei. Kani khuapi sungah hmunram thingthlai vak ralhrang pawl an rak do ih minung pasarih an thi. Sakai ramṭhen Kani khuapi sungah hmunram thingthlai vak ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in bawhcia in an rak kap ih minung pasarih an thi. Meithal zun hnih an long ngah, tiah Ciaulungci PDF ṭuanvo neitu in a sim. October ni 8 sun nazi 12 le minit 40 ah Kani khuapi sung ih umhmun khuar ralhrang le palik cawrawi mipum 20 rual lai cu hmunram thingthlai in an vak. Kani khuapi sung veng thumnak an thlen zawngah mipi ralkap pawl in bawhcia in an rak kap ih minung pasarih an thi. Ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, MA11 meithal zun khat le cerek ṭhenkhat an long ngah. Do-awknak cu minit 20 hrawng lawng kan rei. Khuapi sung a si ruangah ralhrang dang an thleng bet ih ralthuam la thluh man loin dung kan sip sal. Kanmah KLG PDF sung ih company pakhat lawng in kan va domi a si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Kukci kem lam rak pantu ralhrang pawl do an tuar ih minung 10 lenglo an thi, minung 20 lenglo an kai. Makui ramṭhen Ngaphe peng An Paran lamzin hlun ih um Nazikan kem supply petu bik Kukci kem cu kan dung September ni 26 ah khan AA ṭangrual pawl in an rak la. Cuih kem la sal dingin hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu AA ṭangrual pawl in lamzin ah an rak nuai ciamco ih minung 10 lenglo an thi. Minung 20 lenglo an kai ih lusam mang loin dung an sip thluh, tiah thuthang hram in a sim. Ralkap kawngsil pawl cun vanzam, drone le ralthuampi pawl hmangin October ni 6 ah khan Milet khua lam ihsin hmunram an rak nor ih Milet khua kiangah AA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamcomi a si. Ral sung ih dungsiptu ralhrang pawl khal AA ṭangrual pawl in dawi in an thianfai lai. Tuih kan theih cin ahcun minung 20 lenglo an kai ngah zo. Cu pawl ah ralkap thar an tam ih hliamtuar khal an um. Hliamtuartu pawl cu ṭha tein an tuamhlawmsak. Ralthuam hriamhrei khal ṭhenkhat an long ngah. Ralhrang pawl cu minung an darh thluh ih hramlak ih tlan khal an um. AA ṭangrual pawl in an dawi rero lai. Ralkap kawngsil pawl cun an tuarnat tuk ruangah jet fighter an hmang ih zumhmang bom an thlak ciamco, tiah thuthang hram cun a sim. Mipi ralkap pawl cun hmunrawn lam nor tlang thei dingin Yuma tlang par ih netabik a tangmi Nazikan vanral kilhnak kem cu kulhbet ih an do rero lai vekin khatlam khalah ralkap kawngsil pawl in an sun zomi Rakhine ramkulh sung ih peng ṭhenkhat pawl ah hrilawknak tuah thei dingin Shan ramkulh sak lam ih Operation Command Sakakha 17 le a kuthnuai battalion pawl telin ralkap tampi kuat in hmunram nor rero an si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.